Халкъыбызны фахмулу адамлары кёпдюле, анга да сейирсинирге керек тюлдю. Европагъа патчахлыкъ этген Минги тауну этегинде ёмюрледен бери жашап келген халкъны фахмулу адамлары айхай да болургъа тыйыншлыдыла. Таза хауа, чокъуракъ суула миллетге ариулукъну берген бла бирге ич дунияны байлыгъын да къызгъанмайын тежегенди. Бюгюн хапарын айтыргъа излеген жырчыбыз да халкъыбызны маданият тарихине атын алтын харифле бла жаздыргъанды. Аны жырлагъан жырларыны асламысы халкъ жырла болуп бошагъандыла. Жырларында макъам бла сёзле окъ да кёпча келишедиле. Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артисти Тамбийланы Асхатны жашы Къасбот алкъын сафдады. Адамла жангы жырларын ашыгъып сакълайдыла. Къасбот, жыр творчество бла гитче заманынгдан да кюрешгенинги барыбыз да билебиз, назмула жазгъанынгы да хаман кёргюзтгенлей турабыз. Алай болса да, ма бу арт кёзюуде не бла кюрешесе? Бизге къарагъанла соралла. Къасботну жырларыны магъанасы бек теренди, аны эшитип туругъуз излейбиз деп, алай айталла да, бюгюн аны ючюн сизге къонакъгъа келгенбиз да, бир хапар айт. Энди мени жырларымы магъанасы теренди, тюз айтасыз. Но Аллах разы болсун Ёзденланы Рашид бла Мамучуланы Динагъа, аланы назмуларына макъамла жазып, андан айта болурла мени жырларым бир теренди. Мен айтыргъа, кесим да иги кесек назмула жазгъанма. Андан сора Къобанланы Ахматха, харип, жандетли болсун, Хусейид ол да Жаубаев, алагъа да жазгъан эм. Ну, ма аллай известный авторланы кючлю сёзлерине макъамла жазып, аны бла жараталла миллет жырларыбызны. Кесими назмуларыма жазгъан жырларым да кёпдюле. Къайдам, бюгюн, бюгече, сёз ючюн, барабыз жырлап. Кёп болмай басмадан бек аламат китабынг чыкъгъанды, аны бла да алгъышлайбыз, Къасбот. Нени юсюнденди китабынг? Сюймекликни юсюнден, Аллахха махтау, табигъатха, журтубузгъа, миллетибизге. Ал бетинде да окъуйбуз: «Багъалы окъуучу, китапда болгъан хар сёз, хар хариф бла бирге юйюнге, элинге, жеринге уллу рахатлыкъ келсин, саулукълу, насыплы, узакъ ёмюрлю бол», — деп. Бек ариу сёзлени аллында да жазгъансыз. Аллах кесинге да узакъ ёмюр берсин. Аллах разы болсун. Ма былайда бир назмуну окъурум келе эди. «Къайгъырыу» деген назму. Не этейим, энди къайры барайым? Жарсыууму бюгюн кимге айтайым? Жюген салып, гемудама минейим, абрек болуп, дорбунлагъа кетейим. Тору атым, сенсе тенгим, къанатым, жан бераллыкъ сенсе мени амалтын. Жангыз сенсе мен ышаннган жерде жан, кече-кюн да мени аллымы сакълагъан. Таулу халкъым, кёп къыйынлыкъ кёрген халкъ, сюргюнде да намысынга болуп сакъ, бюгюнлюкде рахат кёкню тюбюнде нек жукъаргъан сый-намысынг юсюнгде? Ёхтем халкъым, къайдадыла жашларынг, миллет ючюн аямагъан жанларын? Кетип барад адетибиз, сыйыбыз, дуния малгъа къул болгъанды мыйыбыз. Жыртхыч болгъанд жюрегибиз, къолубуз, ушагъанды маулутубуз, тоюбуз. Апендибиз унутады зикирин, эсде санай хызенинде элтирин. Бюгюн халкъны ючге-тёртге бёлгенле, жаудан тоюп, жарлылагъа кюлгенле, жарсыгъаннга суу бермеген сууапха машхар кюнде не айтырсыз жууапха? Окъ-топ этип атылтсам да жырымы, кючюм жетмейд уятыргъа халкъымы. Жюген салып, гемудама минейим, абрек болуп, дорбунлагъа кетейим. Тору атым, жангыз тенгим, къанатым, не этейим, бюгюн халкъым амалтын. Мен турама бёленнгенча тубаннга, Къулху окъуй жюрегиме дарманнга. Аламат, керти магъаналы сёзлери бар. Ма алай эте, назмула да жазабыз, айтама да, айтама да, башха. Къайда чыгъаргъанла китапны? Китапны Нальчикде чыгъаргъанла. Андан бир малкъар жаш, энди жырларымы, сени жырларынг бла ёсгенме, сени жырларынга тынгылап гитче заманымдан бери деп бир, мен сени китабынгы чыгъартмай боллукъ тюлме деп, оллахий, бир беш-алты кере айтханында, мен, Мадина, китап чыгъарыргъа алай ашыкъмайма, бир къауум поэтлеча. Нек десенг, макъам жазама да, жазгъан назмуму жыр бла эшитдирген этеме миллетге. А поэтле, сёз ючюн, макъам жазалмагъан, жырлаялмагъаны себепли ашыгъа болдула, китапларын чыгъартып, миллет кёрсюн деп. Сора мен алай уллу ашыкъмайма, но Аллах буюрду. Алхамдулиллах, мен Разыма Аллахха аны ючюн, ол джашха да, мени китабымы чыгъартханына Аллах разы болсун. Разы болсун. А мени джырларым бюгюн, айтама да, мени магъаналы джырлады деб, миллет сюйюб тынгылагъан джырларымы кёбюсюн Мамучуланы Дина бла Ёзденлени Рашид джазгъанла. Аллах разы болсун алагъа. Аллай поэтлерибизни, Аллах, Аллах кёб этсин. Бизни республикада энди иги джазгъан поэтлерибиз кёбдюле бизни. Биринчи, къайдам, Семенланы Сымайыл, кесигиз билесиз. Джандетли болсун, харип. Но ол да ол заманнга кёре назмула. А бусагъатда джазгъанланы ичинде айтыргъа, Мамучуланы Динагъа джетген поэт мен кёрмегенме, чын айтайым, окъугъан немелерим ичинде. Ёзденланы Рашид бек аман из джазгъан поэтлеге санайма. Вот алагъа джазсам макъамла. Мен макъам джазама деб да айтмайма аллай назмулагъа. Макъамла кеслери алларына келелле. Къуюлуб баралла. Къуюлуб баралла. Аллай бир магъаналы, аллай бир джюрегим бек сюйген этеди аланы джазгъанларын. Аллах сюйсюн. Энди аллай бир махтагъандан ары не Ёзденланы Рашидни, не Мамучуланы Динаны бир джырларыны кесеклерин джырламасанг болмаз къарагъанлагъа. Ёзденланы Рашидни «Къызынг болса» деб. Кёб джыл кетди андан бери, бир 17 джыл кетди болур. Москвада тура эди ол сагъатда Рашид. Сени къызынга атаб келгенме деб. Сизни да Аллах сыйласын. Юйде бир къыз барды да, анга аталгъан эди ол назмусу. Сора юйюне барыб, Рашид бла бирге олтуруб, Рашидни юйюнде макъам джазгъан эм мен анга. Чын айтайым, алай иги джыр боллукъду деб да кимни акъылында бар эди? Тыбырынга къууанч келсе, сабий тууар кёзю джетсе, бек кёб ата излейдиле. Улан тууса сюедиле. Аллах меннге насыб берсин, аталыкъны сына десе, мени сартым къызчыкъ туусун, тёрюм джарыкъ нюрден толсун. Барды, барды бир кёгюрчюн джюрегимде. Учуб чыгъыб кеталмайды мийик кёкге. Айтыр сёзюм айланады тил учумда. Дуния бары сыйыннганды учума. Жетегейле жети джулдуз джаннган кёкде. Джан къылычны нюр тогъайы тургъан чекге. Къалырбызмы чыгъалмайын биз экибиз? Тоюбузгъа джыйылмазмы тау элибиз? Къалырбызмы чыгъалмайын биз экибиз? Тоюбузгъа джыйылмазмы тау элибиз? Республикада белгили поэт, «Эльбрус» кърал ансамблни уста тепсеучюсю Ёзденланы Рашид бла Къаспот бирге къурагъан талай джырлары барды. Мен Къаспотну бир да эртеден бери таныйма. 87-чи, 8-чи джылдан бери кесибиз танышбыз. Ары дери да джырлары, къайдам. Не айтырыкъма, керти фахмулу, халкъыбызда болмагъанча бир ауазы. Ауазыны юсюнден айтсам, юлгюге, 89-чу джыл Чечен-Ингушда болгъан эдик. Анда бир общежитияда джашай эдик. Сора бир къарачай джаш машинасы бла баргъан эди. И Къаспотну кассетасы бар эди. И анга тынгылай тургъанлайыкъгъа, ма чеченле, ингушла машинаны тёгерегине джыйылып, бир 20-30 адам бар эдиле. Сёзюн ангыламагъанлыкъгъа, ким джырлайды муну, ким джырлайды муну деп, сейир болуп тура эдиле. Аллай бир керти шоркъа суучуну былай саркъгъанча бир ауазы бар эди. Аны тышында, бирге мен джазгъан назмулагъа да кеси сайлап, джаратханына макъамла салады, ол эртдеден бери ол джан бла да кюрешебиз. Мен айтырыкъма, керти, быллай джашларыбыз халкъыбызда кёп болсала, быллай фахмулула, халкъыбызны аты бек мийикге, кенгнге джайыллыкъ эди, чыгъарыкъ эди. «Айджаякъ» деп сёзлерим бар эди. Экинчи «Таулада» деп, чалкъыда сагъатында джазгъан эдим. Ол экисин чыгъаргъан эди, андан сора диск этип да чыгъаргъан эди. Къайдам, ол «Къызынг болса» деген джырны чыгъаргъан эди. Ол кёп да джырланды. Талай джыр да бюгюнде да халкъ уллу билмегенле да барла. Кёпле. Аны бир-эки деп санап айталлыгъым джокъду. А биринчи джазгъанлары ол «Айджаякъ» бла «Таулада» деген, андан башланнган эди. Хыны сёзюбюз болмагъанды арабызда. Къайдам, ёчешгенибиз болгъанды. Энди творческий адамла ёчешмей болмайла. Бир къауум назму джазсам, макъам салама деп алса, былайчыгъын тюрлендирсенг керек эди, деди. Мен да тургъанча къой деп, аллай ёчешикден сора башха затыбыз болмагъанды. Джашлыгъыбызда бир тил тапхан эсек, къартыракъ болсанг, тенгликни бек излейсе, тенглеринг аздан аз бола баралла. Аллах айтса, Аллах Къасботха узакъ ёмюр берсин. Аллах берсе, эки къолу бла береди. Къасботну аламат, кишиге ушамагъан ауазы бла бирге уллу композиторлукъ фахмусу да барды. Аны бла да къалмай, назмула да джазады. Кёп болмай аны назму китабы да чыкъгъанды. Мындан ары муратынг къалайды, Къасбот? Не бла кюреширсе? Да мындан ары, Аллах буюрса, къайдам, джырларгъа, Аллах буюрса, джыр джазаргъа. Энди мени, сёз ючюн, ма сагъатда джырладым Рашидни джырын, Ёзденлени Рашидни. Бу гитараны ансыз ангылашынса биз джазгъан джырла, биз джырлагъан джырла, ол алай къатына барлыкъ тюлем гитараны, чын айтайым. Не? Алай сариу джырларгъа. Да къайдам, бир джанында гитара иги инструментге да саналмайды, муслиманча къарасанг. Аны бла. Но бизни джырларыбыз музыка къатышмай ангылашынныкъ тюлдю да. Аны ючюн бир кесек музыка къатышса, ариуракъ кёрюнеди адамлагъа. Адам кёзюуде, сахнада азыракъ кёрюп, миллет бизге соралла: «Къасбот азыракъ чыгъады, концертледе кёрюнмейди. Не болгъанды, биз аны излейик, сюейик», — дейле. Не айтыргъа боллукъсуз къарагъанлагъа? Уаллахи, билмейме, Мадина. Мадаргъа кёре чыгъып, джырлап да тургъанбыз. Анда-мында энтда кёп джерге чакъыралла бюгюн, свадьбалагъа, башха, но мен, къалай айтайым? Аллай затха джюрюп да кёрмеген. Мени джырларым свадьбалагъа джараулу джырла болмагъанла да. Мени джырларым залда олтуруп, халкъ тынгылагъан джырлалла. Сёзюн ангыласына миллет деп кюрешеме мен. Ансы миллет тепсесин, баш этсин деп тюл. Кичи заманымдан да джюрегим аллай джырланы сюеди. Энди шуну айтайым, ма, бир сёз ючюн, заказ берилсе, кимине кюй джазаргъа керек, къайдам, кимине бир башха темагъа, башха джырла, аллай джырланы джазабыз, сёз ючюн, Мадина. А так, былай, бир 10 джылны, 15 джылны мындан алгъа акъылымча, джюрегим ойнамайды бусагъатда, чын айтайым. Аны ючюн барырым да келе болмаз мени, джер-джерге барып. Къайдам, къарт болгъанма десем, кёлюгюз кюллюкдюр энди, 53 джыл болду меннге. Къайдам, андан сора не зат тыйгъанын билмейме. Бар эсе, бар эсе сюймеклик кёкню тюбюнде, джашайды, джашайды кёлюмде ол мени. Барама, барама учханча джерни юсюнде. Барама, барама аллынга мен сени. Мийикден, кёкледен кюн да меннге ышаргъанча, нюрюн себелей ол джарытады джерни. Аллах да, адам да бары меннге къууаннганча, барама, барама аллынга мен сени. Тюбедим, тюбедим, джюрегим терк-терк ургъанды. Кёзлерим сылайла бетинги, чачынгы. Кюн да къубулгъанча бетин булут бла джапханды. Сен сюйсенг, сакълар эм ёмюрню къатынгы. Къолладан тутайыкъ, учайыкъ биз джети кёкге. Сени сюйгенме, сукъланама кесиме. Джангызлыкъ, сансызлыкъ окъчады сюйген джюрекге. Чакъырчын, чакъырчын, ариуум, кесинге. Мийикден, кёкледен кюн да меннге ышаргъанча, нюрюн себелей сени мыдах бетинге. Саулай дуния бирден бары меннге къууаннганча, къууаналмайма мен а кесим кесиме. Джылыусуз къарамынг джюрегими ачытады. Ай бла кюнден узакъ кёрюнеди арабыз. Джууапсыз сюймеклик джангызлыкъгъа чакъырады. Оюлду бизни сюймеклик нюр къалабыз. Эсимден кетмейсен, тюшлериме келесе. Къолладан тутуп, учуп барабыз кёкде. Тюшюмден сагъайсам, джокъ боласа да кетесе. Къалып кетгейим мен ол насыплы тюшде. Тамбламда бюгюнча мутхуз тангны келтирликди. Аллахны буйругъун бузаргъа джокъду мадар. Билмейме, джазыуум къайры дери элтирикди. Кюнден кюннге дуния кёрюнеди бир тар. Билмейме, джазыуум къайры дери элтирикди. Кюнден кюннге дуния кёрюнеди бир тар. Кюнден кюннге дуния кёрюнеди бир тар. Къарачай бла Малкъарда Тамбийланы Къаспот кёп белгили поэтни назмусуна макъам салгъанды. Аланы бири Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти Мамчуланы Динады. Къарачайда, Малкъарда да кёп белгили поэтни назмуларына макъам салгъанды Къаспот. «Кёгюрчюн» деген джырны макъамын, сёзлерин да мен джазгъанма. Алай а аны дуниягъа белгили этген биринчи джырчы Къаспот болгъанды. Ол себепден мен анга бек ыразыма. Аны бла бирге мени бёлек назмума да макъам салып джырлайды Къаспот. Къаспотну юсюнде кёп ашхы шарты барды. Алай болса да, мен айырып бир-экисини юсюнден айтыргъа излейме. Биринчиси, Къаспот кеси назму джазгъаны себепли поэзиядан терен хапарлыды. Не да болсун, джырлагъан джырларымы саны кёп болсун деген адамладан тюлдю ол. Ол сайлама назмула бла ишлейди. Не азда назмуда бир чийсил затны кёрсе, ол назмугъа бурулуп къарарыкъ да тюлдю. Алай болгъаны себепли аны джырлары адамланы джюреклерине джол табадыла, дженгил джайылып кетедиле. Къаспот бюгюннгю джаш джырчылагъа да уллу эс бёлген адамды. Ол зат аны джюрегини халаллыгъыны, чомартлыгъыны юсюнден айтады. Меннге талай кере телефон бла сёлешип, ма алайда бир иги джырчы джашчыкъ барды, ма былайда бир иги джырчы къызчыкъ барды. Анга репертуар къураргъа болушургъа керекбиз. Сен назму джаз, мен макъам салайым деп, экибиз бирге къурап, талай джаш адамгъа джыр этгенбиз. Бу зат бизни сартын Къасботха сый келтирген болмаса, андан юлгю алыргъа юретген болмаса, башха затха юретмейди. Багъалы атадым атынга. Кюсейме барыргъа къатынга. Джулдузну джарыгъын ийнакълай, джашайым мен сени тансыкълай. Сен мени батмазлыкъ джулдузум. Сен мени толмазлыкъ умутум. Бушууну аяусуз кюрединг. Джолумда бошуна тюбединг. Алмайды башханы джюрегим. Атынг бла тууады эрттеним. Кёлюмю айтама, сен ийнан. Сенича дунияда джокъ инсан. Атынгы мен айтсам акъырын, джылайла булутла джашыртын. Узатама санга къолуму. Кёрмейин аллымда джолуму. Ол ариу джумушакъ къарамынг ёсдюред джюрекде джарамы. Билмейме, болурса кимники. Тюлсе сен, тюлсе сен меники. Атласам да алгъа тирирек, тюбедим мен санга кечирек. Къарайма ызынгдан сирелип, сагъышым къаягъа тирелип. Къарайма ызынгдан сирелип, сагъышым къаягъа тирелип. Сагъышым къаягъа тирелип. Сагъышым къаягъа тирелип. Тамбийланы Къаспот республиканы маданият джашауна уллу юлюш къошхан адамды. Аны бла бирге бюгюн ёсюп келген джаш тёлюню джыр творчествосуна багъа берирге эркинлиги барды. Къаспот, бюгюнлюкде сахнагъа чыкъгъан артистлерибиз, джаш артистлерибиз, къайдам, бир тюрлю джырлайла. Къалай кёресе аны? Сора бизни сахнагъа чыкъгъан артистлени къайсын джаратаса? Энди ма, Джина, мен, сёз ючюн, джаш тёлюню джырчыларына, ма, бюгюн бир да кёп болгъанла, Аллахны ючюнден бары да. Кими алай джырлайды, кими былай джырлайды. Айтыргъа, меннге энди джырчыланы юсюнден махтагъан болмаса, иги затларын айтхан болмаса, джукъ айтыргъа болмайды. Нек десенг, мен художникни юсюнден айтыргъа боллукъма. Къайдам, бир трактористни юсюнден айтыргъа боллукъма, не бир башха джумушла бла, ишле бла кюрешген. Именно джырны юсюнден тюз затны айтама десем, мени терс ангыларыкъла. Вот. Бюгюн бек кёп джырчыбыз бизни магъанасыз джырлайла. Мен магъана кёрмесем джырда, ол джыргъа мен тынгыларым келмейди. Сёз ючюн, музыкасында да, сёзюнде да магъана кёрмесем. Аллах кечсин энди, мен ангылагъаныма, ким да ангылагъанына кёре сёлешеди да, ангылагъаныма кёре айтама. А так энди, сёз ючюн, эски джырчыладан бизде Турклиев Борис, бек фахмулу джашды, уаллахи, кеси джырла да джазад, джырлагъан да этед, миллет да сюед. Лидия Батчаева да. Энди Лидагъа джетген джырчыбыз, тиширыуча къарасанг, тиширыу джырчыланы ичинде, мен алай ангылайма, Шимал Кавказда джокъду Лидача. Мен Аллахха шукурла дейме, бизге ма быллай талантливый, фахмулу джырчыланы бергени ючюн. Ёмюрлери узакъ болсун. Энтда 100 джылла бла джырларча Аллах этсин. Андан сора Каракотов Махар. Бек аман ариу джырлайды. Энди ма алайда бир орам кетип джашай эди Махар менден. Ары кёчюп да кетди ол джандан. Бирге ёсгенбиз гитчеликден Махар бла. Экибиз суу узуна чыгъып джырлап тебиресек, сёз ючюн, аллай заман бар эди, сабийле эдик. Махар аккордеон бла джырлай эди, мен гитара бла. «Джылама, ой анам, джылама» деп джыры бар эди. «Джыласанг, кёзлеринг джибир, кетеме, аскерге кетеме» деп Махар джазгъанды ол джырны. Ийнан, тери джууа элле къатынла суу узунда. Джылагъан эте элле къатыбызгъа келип. Андан бери ненча бир 35 джыл кетди. Сёз ючюн, бек эски заманла дейди ол. Махарча, тюзюн айтайым энди, бир джырчыны да тенг этмегенча алай сюеме Махарны ауазын. Андан сора Джёгетейден Расул, Эриккенланы Расул, керти къарачайча, тап Расулдан ариу джырлагъан бармыды? Халкъ макъам дерча, аллай джырлайды да. Айтыргъа, къайсы бирин айтайым? Иги джырчыларыбыз кёпдюле. Шукурла Аллахха, аллай джырчыларыбыз болгъаны ючюн дейме. Уаллахи, кёлюмден айтама. Нек десенг, бусагъатда джырчычыкъларыбыз энди былай бир эки-юч джырны алып, аранжировать этдирип, эрлай афишала этдирип, билети 1000 сом деп чапмасын да, эшитемисе, талай джылла бла кюреширге керекди. Къарачайда аллындан алып къарасакъ, керти джырлагъан, джыргъа керти эс бёлген, сёзюне, макъамына, керти ауазына Къаспутча аз адам болгъанды. Ол себепден миллетни ичинде аны сыйы да уллу эди, мийик эди. Аллай джырчыларыбыз мындан ары да, къайдам, Аллаху Тагъала миллетибизге берсе, къуру иги боллукъду ол. Айтырым, джаш тёлюде джыр деген сценагъа чыкъмакълыкъ терен сагъыш этмегенден болур, билмейме. Окъургъа излемейле, бир окъуйма деген барла адамла, но аздыла. Не да Аллах берген адам болады фахмусун, не да адам окъуп табады ол затны. Къаспот Аллах бергенди анга ол фахмуну. Андан да озуп айтайым, ол заман, джашыракъ болгъан заманыбызда да муну тамада адамларыбыз да, къайдам, джыллары келген адамла бек сюе элле. Тюз керти къарачай сёзю ючюн, керти къарачай ауазы ючюн, джырлары ючюн, анам джандетли болсун, хаманда бек махтай эди аны. Аны бир кере да айтхан эм, бу джашчыкъны ауазын бир бек сюеме. Керти эр киши ауазы, Къарачайгъа келишген деп айтханлай тура эди да. Тилерим, мындан ары да, къайдам, Къаспот, бусагъатда дин ахлулу адам, ну, къалай болса да, джырын да къоймайын, нек десегиз, Къарачайны бир къарасакъ, уже тарихи да олду, неме, музыкальный тарихи. Къоймайын, мындан ары да джырла джазарын излей эм, джырларын да излей эм. Кеси сахнагъа чыкъмагъанлыгъына арт кёзюуде. Ну, билеме, ол затны хаманда билген эте эди. Сыйын да, намысын да, бир къысха, магъанасы болмагъан джырны джырлап, чыртдан да чыкъмагъанды. Мындан ары да ариу джырлары да кёп болуп, миллетибизге да ол джырладан, къайдам, джаш тёлю бир юлгю алырча, бир затха юренирча, мындан ары да алай барыр насыпны Аллах берсин Къаспотха. Кёп джаша, Къаспот. Джыр творчестводан сора, назму джазгъандан сора, заманынг къалса, не бла кюрешесе? Энди юйде иш кёбдю, къайдам. Ма огородха бёлюнебиз. Къайдам, ары этебиз, бери этебиз, айтыргъа, дуния. Юйде турама ала, кёбюсюнде юйдеме. Анда-мында бир джерге чакъыргъанлары болса, айтама да, концертге. Малкъаргъа, кёбюсюнде Малкъаргъа чакъыралла. Бери Карачаевский таба барыб кетгени болады, Черкесскеде свадьбалагъа. Неме барама, былай, алай кёб бармайма. Аз барама, хо. Тамбийланы Къасботну бек эртдеден бери таныйма. Аны джырларын да билеме, эшитгенме. Джазгъан назмулары бла шагъырейме. Элни ичинде, республиканы, андан тышында да аты айтылгъан белгили артистди, фахмулу джашды. Ол миллетибизни атын айтдыргъан, кёб джерледе сыйын чыгъаргъан джырлары бла, назмулары бла белгили адамыбызды. Аны тышында бир къауумла джырлаб белгили болад, бири назму джазад, а бу юч тюрлю зат бла билинед фахмусу Къасботну. Сёзле да джазад, макъам да салад, и халкъ сюйюб тынгыларча да ариу джырлайды. Не джаны бла да джетишимлиди, фахмусу теренди, Аллахха шукур. Аны тышында адамла бла келишиулюдю. Былай деб, андан болушлукъ излеген болса, огъай демейди. Хатерлиди, болушады хаманда. Кеси да тюз сахнагъа чыгъыб джырлагъан бла къалмай, адамланы джюреклерине джол табыб джырлай биледи. Аллай ариу ауазы барды. Къасботну айтыб эшитген болмаса, алкъын кёрмеген адамла да ауазын эшитгенлей да, бу Къасботду да, бу бизни Къасбот деб таныб къоялла. Аллай ариу, кючлю ауазы барды. Къарачайда болуб къалмай, Малкъарда да аты сыйы бла айтылады. Бек белгили адамды. Къасбот терен фахмулу болгъандан тышында да иги юйдеги ёсдюргенди, юлгюлю атады. Джамагъатда тыйыншлы орун табыб, тыйыншлы сыйы бла джашайды. Мындан ары да быллай адамларыбыз миллетибизде кёб болурла, Къасботча атыбызны айтдырырла деб ышанабыз. Къасботха уа саулукъ, эсенлик теджейме. Мындан ары да творчество джаны бла миллетибизни алчы адамларыны тизиминде турургъа насыбны Аллах берсин дейме. Къасбот, мен сени биринчи кере 17 джыл бола тургъан заманымда Сары-Тюз элде Апполаны Хусей деб, биргеме окъугъан джашчыкъны аскерге ашыра барсакъ, кёреме да, бары чабалла, Тамбийланы Къасбот келген, Тамбийланы Къасбот келгенди, джырлагъан этерикди десе, тюзюн айтайым, танымайым, кимди, кимди Къасбот деб, барыб биринчи кере тынгылаб, керти джаратыб джырларынгы да, андан сора талай заманны кёрмей тургъаным. Сора ма ишге кириб, энди къайдам, бу творчество бла кюрешиб башлагъаныкъда, андан сора танышыб, эсиме да тюшдю сени бла ол заманда тюбегеним. Ол заман къыйыныракъ заман болса да, иги заман эди да. Не этей эсек да, сёз ючюн, ол заман иги заман эди. Иги да. Иги заман эди ол. Джангыз ма бу Аллахны сыйлы динин къоймай элле тутаргъа ансы, сёз ючюн, партияны заманында. Ансы не хатабыз бар эди, былай алыб къарасанг? Закон бар эди. Адамла къоркъгъан эте элле, сёз ючюн, къайдам, бир хата этерге, адетни тута элле. Намыс, адет уллу эди. Бек иги джашай эдик, мен ангылагъаным бла. Хата энди бусагъатда джокъду хатабыз, Аллахны кючюнден. Аллах, сёз ючюн, бизни да, Мадина, миллетибизни да мындан амандан сакъласын, я Аллах. Ариудан джулдузгъа ушагъан, тюз мёлекча алай джашагъан. Бир кюн бир мен санга тюбедим, насыпдан толургъа изледим. Бир кюн бир мен санга тюбедим, насыпдан толургъа изледим. Джигитден тау къушха ушагъан, хар кимге болуша джашагъан. Бир кюн бир мен санга тюбедим, нёгеринг. Заманны патчахы болалсам, мен аны ызына буралсам, терк джетерем сени къатынга, миндирирем акъ джал атыма. Терк джетерем сени къатынга, миндирирем акъ джал атыма. Заманны бийчеси болалсам, мен аны кёгюнде учалсам, бил, къоярем сени къатыма, олтурурем акъ джал атынга. Бил, къоярем сени къатыма, олтурурем акъ джал атынга. Акъылынг болумунг сёзюнгде, адебинг, намысынг юсюнгде. Кесинги дарманнга кюсетдинг, чыдаргъа, тёзерге юретдинг. Кесинги дарманнга кюсетдинг, чыдаргъа, тёзерге юретдинг. Сынаугъамы бергенди къадар, биз бирге болурча джокъду мадар. Мен кетеме, башхады джолум, хауада созулгъанды къолум. Мен кетеме, башхады джолум, хауада созулгъанды къолум. Кетмесенг энтда, бир къарайым, бетинги джюрекге салайым. Тауланы оноугъа джыяйым, айт, мен сени къалай тыяйым? Тауланы оноугъа джыяйым, айт, сени мен къалай тыяйым? Къобанны сууундан да уртла, шокъыйналма, рахат бир джукъла. Мен келирме санга тюшюнгде, биз чабарбыз алан тюзюнде. Мен келирме санга тюшюнгде, биз чабарбыз алан тюзюнде. Джыр творчество бла кюрешген адамланы былай кётюрген, болушхан адамлары болады. Къаспот, сеннге ким болса да болушамы? Бизни тукъумдан, Тамбийладан Леон деб барды. Кисловодскийде дельфинарийни директору. Ол мадарына кёре бек кёб адамгъа болушханды. Энтда болушады. Аллах разы болсун дерим келеди мен ол адамгъа. Мунучу адам, ол да энди Тамбийлары бир-бирин махтайды деб, кёллерине да кишини келмесин. Адамны юсюнде махтауу болмагъан адамды. Биз, Аллах сакъласын, джукъ айтырыкъ да болмаз эдик. Но Аллах разы болсун, шукурла Аллахха, бизни тукъумгъа Аллах быллай жашны бергени ючюн. Алайды да, кёп болмай да бизге, тукъумубузгъа тамада болгъанды Леон. Анга атап мен бир жыр жазгъанем Леоннга. Ата журтум, Аллах берген байлыгъым, туугъан элим, булут жапмаз жарыгъым, Минги тауум, кёкню жыра башларынг, ёхтем халкъым, кёпле онглу жашларынг, онглуланы ызларындан къалмагъан, онгсузлагъа салам бермей къоймагъан, халкъ тарихде энчи ызын салгъаннга айтыр сёзюм Тамбий улу Леоннга. Жаш тёлюге адеп-намыс юрете, жашауунг бла таза юлгю кёргюзте, керек кюнде халкъ аллына тургъанса, тукъумунга тукъум башчы болгъанса, кёзюуледе жашау чалдыу салса да, къыйналгъандан кёлюнг мууал болса да, къачхы чапракъ тюшген кибик терекден, тюшюрмединг адамлыкъны жюрекден. Къуш учады азат желни сюргенлей, къанатла бла булутланы тюртгенлей, бу жашауда къушча талгъа барыуунг, талай затха жетед сени къарыуунг. Айтхан сёзюнг болумунг бла келишед, туз-дамынгы онгсузунг бла юлешед. Халаллыгъынг белгилиди халкъынга, уллу Аллах тёзюм берсин жанынга. Жукъ тюрленмей, бирча турмай тёмюрде, къаманы да аузу къамай кёзюуде. Сен жашайса намысынгы жоймайын, миллет ючюн кюрешгенни къоймайын. Бир Аллахды кёкню, жерни къурагъан, адамны уа ишит бетин чыгъаргъан. Насып болсун Леон дайым кёрюрюнг, эм азы бла 100 жыл болсун ёмюрюнг. Насып болсун Леон дайым кёрюрюнг, эм азы бла 100 жыл болсун ёмюрюнг. Эм азы бла 100 жыл болсун ёмюрюнг. Къаспот бла мен жыр жазгъан заманда бизге ючюнчю адам болушлукъ этип тургъанды. Аны атын айтыргъа да излейме. Ол Къаспотну юй бийчеси Людады. Мен назмуну телефон бла окъусам, Люда жазып, хар жазгъан куплетин Къаспотну аллына салып, жыр жазылып бошалыргъа Къаспот андан макъам салып тургъанды. Аны айтханым, Къаспот насыплы адамды. Аллах анга уллу фахму берген бла бирге, аламат юй бийче да бергенди. Люда анга къанат береди, биргесине дагъанлыкъ этип ёрге турады. эм башдан а айтсакъ, Люда аны ангылайды. Ол жашауда мени сартын творчество бла кюрешген адамлагъа бек керекли затды. Ол затны Аллах анга бергенди. Люда бла Къаспот эки жаш бла бир къызчыкъны ёсдюрюп, жашауну тюз жолуна салгъалла, Аллах сабийлеринден къууандырсын. Къаспотну юсюнден кёп затны айтыргъа боллукъду. Къаспотну энтта да бир ашхы шарты: Къаспот анга Аллахдан келген фахмуну сыйын, багъасын чыгъара билген адамды. Анга уллу кёллюлюгю жокъду. Аллах аны жыр бла жаратхан эсе, ол кесини жашауун саудан жыргъа бергенди. Баргъан жолундан не ары, не бери бурулмагъанды. Аллахны, адамны аллында да фахмусуна толу жууап этгени ючюн ыразылыкъ тапханына мен толу ийнанама. Биз бюгюн Къаспотну юсюнден айтсакъ, анга назмучу, композитор, жырчы деп айтырыкъбыз. Адам жер юсюне жаратылып, жырсыз жашаялмагъан адам бар эсе, ол адамланы бири Къаспотду. Жырны татыуун чыгъарып, аны халкъгъа эшитдире билген адам бар эсе, ол Къаспотду. Жашауну сюйгенча, жырны сюе билген адам бар эсе, ол Къаспотду. Къаспот халкъгъа белгили жырчыды. Къаспот алкъын жолдады. Биз андан энтта да кёп иги жырны сакълайбыз. Бу сейир-тамаша дунияда адамдан багъалы бир зат жокъ. Сени кёрмей къалгъан кюнюмде болалмайды жюрек менде токъ. Бир кере берилмесе жашау, ийнанмаз эм айтхан сёзюнге. Бир кере берилмесе жашау, къарамаз эм сюйюп кёзюнге. Жетерикди кючюм, къарыуум созаргъа жашлыкъны бир кесек. Сен болсанг а мени биргеме, кёк тангнга биз бирге тюбесек. Бир кере берилмесе жашау, жарамаз энг былай жаныма. Бир кере берилмесе жашау, излемем сени къатыма. Турурла ёмюрлюк жулдузла, биз кетербиз къалмай бу жерде. Бир кере берилгенди жашау, жетерге керекди ол бизге. Бир кере берилмесе жашау, кечалмаз эм сени ёмюрде. Бир кере берилмесе жашау, къалалмаз энг мени эсимде. Ма алайды жашау берилет, къууанч да, бушуу да этерге. Балхамгъа тенг болгъан къанатлым, сен излеме учуп кетерге. Бир кере берилмесе жашау, багъалым да демез эм сеннге. Бир кере берилмесе жашау, былай керек да болмаз энг меннге. Бир кере берилмесе жашау, былай керек да болмаз энг меннге. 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 Тамбийланы Къаспот алкъын джаш адамды. Алай болса да, аны сёлешгенине тынгыласанг, ангылайса джашауда кёп затны кёрген сынамлы, оюмлу адам болгъанын. Джашауунда бютеу кючюн, къарыуун халкъыбызны джыр творчествосун ёсдюрюуге бергенди. Аны аты Къарачай-Черкесияда, Къабарты-Малкъарда белгили болуп къалмайын, тышында да кенг белгилиди. Бюгюн-бюгече да джашауун назму, джыр джазыу бла, макъам салыу бла ашырып барады. Аны джашау джолу, творчествосу джаш джырчылагъа юлгюдю деп акъылыбыз алайды. Джауса да, джауса да, бюгюнле тохтамай, табигъат урады джауумдан тоялмай, тургъан кибик кёлюм тоймай насыпдан. Къоркъмаз эм джауумдан, борандан, къардан да, сен чакъырсанг, ётерик эдим джардан да, сен чакъырсанг, кетмез эдим къатынгдан. Къоркъмаз эм джауумдан, борандан, къардан да, сен чакъырсанг, ётерик эдим джардан да, сен чакъырсанг, кетмез эдим къатынгдан. Атынгы айтама, джууап табалмайма, бу джашау тенгизде сенсиз джюзалмайма, джол айыралмайма, джокъду къыбламам. Къайры къарасам да, сени кёралмайма, насып джулдузуму кёкден юзалмайма, ашхы муратыма сенсиз джеталмам. Къайры къарасам да, сени кёралмайма, насып джулдузуму кёкден юзалмайма, ашхы муратыма сенсиз джеталмам. Кюнню нюр таягъын чачынга эшерем, айгъа миндирип сени алып кетерем. Гюлледен къалай ишлер эдим санга. Ариуса, игисе, бир сёз табалмайма, сюеме, Марина, сюймей къоялмайма, эрикгенме сенсиз, тюбейме тангнга. Ариуса, игисе, бир сёз табалмайма, сюеме, Марина, сюймей къоялмайма, эрикгенме сенсиз, тюбейме тангнга. Насыбым джел къуугъан булутча чачылад, сюймеклигим саулай миллетге айтылад. Къайдаса, къайдаса, мени мёлегим? Миллет билген сюймеклигими билмезча, дуния кёрген джарсыуларымы кёрмезча, къатымыд, сокъурмуд сени джюрегинг? Миллет билген сюймеклигими билмезча, дуния кёрген джарсыуларымы кёрмезча, къатымыд, сокъурмуд сени джюрегинг? Джауун тамчыла тереземи джууалла, ангымы сагъайта, сагъышха буралла, кёз аллыма келед сени сыфатынг. Джауады, джауады, бюгюнлю тохтамай, турама, турама, ызынгы табалмай, джашау тенгизге батханчад муратым. Джауады, джауады, бюгюнлю тохтамай, турама, турама, ызынгы табалмай, джашау тенгизге батханчад муратым. джюрекни. Ауазымы эшите эсенг, чакъыр, чакъыр сен мени. Чыкъгъан кюнде сен аллыма, чачларынгы джел бурап.